Үүммүт үтүө күнүнэн күндү Элгээйи олохтоохторо, ыраах-чугас олордоҕотторбут Элгээйи телевидение сөбүлээн көрөөччүлэр. Бу түгэни Элгээйи телевидениетэ иккис тыыннанан эфиргэ тахсарын мин 12 сыл кэтэстим. Ол курдук 1993 сыллаахха саҕалаан баран 2009 сыллаахха эфиргэ тахарын тохтообута, тохтоппута. Онтон бу 12 сыл буолан баран атын возможность көстөн бу интернетинэн YouTube каналга бу эфир астыбыт. Аны туран бу YouTube каналынан тахарбыт өссө үчүгэй курдук мин аамын ханаабар тоҕо диэтэххэ хахайрын ханнык баары муннугар Россияҕа даҕаны планета ханнык да муннугар олорор киһи интернеттээх буоллаҕына биһиги каналбытын киирэн көрүөн сөп. Бүгүҥҥү биэриигэ бу Кинилэр ааттарынан биһиги киэн туттабыт диэн рубрикаҕа Коммунар Николаевич Иванов туһунан биэриини көрүөххүт манна бииргэ үлэлээбит дьонноро, үөрэнээччилэрэ ахтыыларын киэҥ уһун передача тахсыаҕа уонна биһиги бу ааспыт нэдиэлэҕэ Аан дойду дьахталларын күнүнэн Кулун тутар бэһис күнүгэр эр дьоннор концерттарын уонна кулун тутар алтыс күнүгэр чэйиҥ эрэ кыргыттар шоуну устубуппутун көрдөрүөхпүт. Олунньу ый 29 күнүгэр Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна Коммунар Николаевич Иванов төрөөбүтэ 85 сылын туолла. Коммунар Николаевич 1936 сыллаахха Сунтаар оройуонун Милэкэ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Онно начальнай, Сиэйэҕэ сэттэ кылаастаах, онтон Элгээйигэ уон кылаастаах оскуолалары үөрэнэн бүтэрбитэ. 1955-56 сылларга колхозка үлэлээн баран Саха государственнай университетыгар физико-математическай факультекка үөрэнэн математика учууталын идэтин ылбыта. Ылбыт идэтинэн 1961 сылтан Элгээйи орто оскуолатыгар оҕону математика курдук уустук, ыарахан, кэскиллээх предметы 49 сыл устата үөрэппитэ. Уонунан ааҕыллар бастыҥ үөрэнээччитэ Үөһэ Бүлүүтээҕи физико-математическай оскуолаҕа баран ситиһиилээхтик үөрэммиттэрэ. Кэнэҕэһин кини үөрэппит оҕолоруттан инженер, экономист, математик, физик, онтон да атын идэлэри ылбыттара. Элбэх наука үлэһиттэрэ иитиллэн тахсыбыттара. Дорооболорум, күндү Элгээйим сирин олохтоохторо! Ахтар-саныыр киһибит Коммунай Николаевич баара эбитэ буоллар, билигин 85 сааһын туолбут буолуох этэ. Биһиги Коммунай Николаевичтыын аан бастаан Угут Күөлгэ оттуу Иннокентий Куприановичтаахтыын оттуу сылдьан билсибиппит. Мин көрдөхпүнэ дьикти бытаан, эмэй баҕайы көрдөххө бытаан баатык туттар гынан баран отун охсон аймахтара өрөбүлгэ кэлэн көмөлөһөн отторун түргэн баатык охтоон бүтэрэллэриттэн сүҕэҕэныыр этим. Онтон 1985 сыллаахха ыал буолан Элгээйигэ Сунтаартан көһөн тахсыбытым. Биһигини кытта ийэбит Ульяна Васильевна олоссоро, кини Коммунал дьиэтигэр сүрдээх болҕомтолоох, ийэтигэр сыһыана аһара сымнаҕас этэ. Билсэн-көрсөн бардах барбытым кэннэ коммунар олох оҕо эрдэҕиттэн ыал аҕа баһылыгын курдук сылдьыбыт эбит. Аҕалара кини 11 саастааҕар, Хабырыыс алта саастааҕар өлбүт. Инньэ гынан балтыларыгар, бырааттарыгар кини аҕа киһи курдук сылдьыбыт. Маамалара кинилэри бэйэ-бэйэлэрин өйөһөргө Чугас-чугас сылдьар буолалларыгар такайан үөрэтэлээбит буолан, ыал да буолан бараннар чугас-чугас олороллор этэ, ааһа баран Элгээйигэ киһи бары билэринэн Хомунаар Балыырый, Хомунаар Иэлэ, Хомунаар Хабыргыс диэн ааттаналлара. Хомунаар биһиги ийэбит да өлбүтүн кэнниттэн сүөһүбүтүн тутан олорбуппут, кини дьиэтигэр болҕомтолоох этэ, иккиэн тэбис-тэҥҥэ хотоммутугар Тэҥҥэ сылдьарбыт, үүнээйибитигэр тэҥҥэ сылдьарбыт, оппутун оттоон, маспытын мастанан тэбис-тэҥҥэ Эйэ-дэмнээхтик һүүрбэ-алтаһыл бииргэ ыал буолан олорбуппут. Кыыспыт Таня онус кылааһы бүтэрэн, үөрэххэ киирэн, үлэлээх-хамнастаах буоларыгар баҕаран аһара кыһаллаһан этибит. Хата оҕобут Сунтаарга киирэн лицейгэ математическай кылааска үөрэнэн, Дьокуускайга баран университекка үөрэнэ киирбитэ уонна институт математика, информатика бүтэрбитэ өссө Тэбис-тэҥҥэ финансовай коллеһы бүтэрбитэ. Кыыс сиэннээхпит, кыыспыт алтыс кылааска лицейгэ үөрэнэ сылдьар. Эһээ саамай атаах оҕото, төһө да сааһыран баран ыал буолбуппут иһин сиэн минньигэс сытын ылбыппытыттан толору дьоллонобут. Онно Ньукулаайабыс үөрэппит оҕолоро туруорсан, Российскай Федерация үтүөлээх учууталын аатын иҥэрбиттэриттэн соһуйбуппут даҕаны, долгуйбуппут даҕаны, үөрэнээччилэригэр махталбыт муҥура суох. Элбэх көлүөнэ ыччаты иитэн таһаардаҕа дии. Ол да эрээри бу оҕону маннык үөрэппитим, итинник үөрэппитим диэн кини хаһан даҕаны кэпсэнэ сылдьааччыта буо. Биһиги аҕа баһылыкпыт Хомунар Ньукулаайабыс бу олоххо олорорун тухары таах олорон ааспатах киһи эбит диэн биһиги мэлдьи санаан сылдьабыт. Российскай Федерация үөрэҕириитин үтүөлээх учуутала, туйгуна, 48 сыл педагогическай стажтаах математика учуутала Иванов Коммунар Николаевич 1961 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэриэҕиттэн олоҕун бүтүннүүтүн Элгээйи орто оскуолатын кытта ситимнээбитэ. Коммунар Николаевич практик учуутал. Кини киэҥ билиитэ, өр сыллаах мунньуллубут баай уопута, айылҕаттан бэриллибит учууталлыыр талаана, биһиги оскуолабыт математическай үөрэҕириитин эйгэтэ үрдүк таһымҥа тахсарыгар кылаата сүҥкэн. Коммунар Николаевич уһун кэмҥэ Үөһээ Бүлүүтээҕи физико-математическай оскуоланы кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээн, элбэх үөрэнээччи бу оскуолаҕа үөрэнэрин ситиспитэ. Кини үөрэнээччилэрин ортолоругар физико-математическай, медицинскэй, биологическай, химическай, философскай наука кандидаттара, тыа хаһаайыстыбатын, философия наукатын доктордара, академиктар, профессордар, Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутаттара кытта бааллар. Кинилэр үтүөкэн учууталларын олус сүгүрүйэ, истиҥник махтана ахталлар, хаһан да умнубаттар. Коммунар Николаевич үлэлээбит кэмигэр когнитивнай сайдыы педагогикатынан үлэлээбит эбит. Ол аата туох баар өйдүүр, толкуйдуур процесстар бары көрүҥнэрин сайыннарыы буолар. Оттон үөрэтэр ньымата эмиэ ураты. Хас биирдии оҕоҕо кини уратытынан көрөн, тус эбэтэр биирдиилээн сыһыаннаһыы нөҥүө үөрэтии буолар этэ. Оҕо киһи экологията баарын таба өйдөөн, оҕону хаһан да мөхпөт этэ. Ону таһынан бэйэтин үөрэтэр ньыматын уларыппат этэ. Мэлдьи бэйэтин буочарынан үлэлиирэ. Ситиһиилээх үлэтинэн, кумаахыннан уонна көрдөрүүнэн буолбакка, дьиҥнээх оҕолор билиилэринэн, кинилэр үөрэнэр дьоҕурдарын сайыннарыыта учууталларга үтүө холобур буолара. Коммунар Николаевич дьиэтигэр-уотугар олус көнө, үлэһит, сайын аайы от бөҕөнү оттуур, кыһын сүөһүтүн кэргэнинээн Елизаветалыын тэҥҥэ көрсөр, аймахтарыгар кылаабынай сүбэһиттэрэ, өйөбүллэрэ этэ. Киһи чахчы суохтуур киһитэ. Үөрэппит оҕолоро билигин даҕаны кинини үчүгэйдик саныыллар, ахталлар. Ол буолар учуутал дьоло. Арааһа, 1963 сыллаахха мин интернат-оскуолаттан бэһис кылааска среднэй оскуолаҕа кэлэммин Коммунар Николаевичка үөрэммит дьоллоохпун. Итини мин интернат-оскуолаҕа үөрэнэрбэр математика эҥин диэни ол биир учуутал үөрэппитэ буолуо, ону хайдаара оччо биникайдаабакка үөрэммит эбиппин. Төгүл да табылыыссатын иһин билбэт этим, доруоп диэҥҥэ вообще билбэт этим. Онно биири аһара өйдүүбүн. Аһара били улаханнык хаҥаран бардьыгынаан иҥкэни кыпчыйыллар ырым да буолуо, то ону ол доруокка той ньуул этим. Икки гыммыт бииригэр икки гыммыт биири эбэрин око диэбит. Түөрт гыммыт биирэ буолуо диэбит. Өссө биэрэр буолан ол. Онтон ноко эн бу дуоскаҕа уруһуйдуур, төгүрүгү уруһуйдуур. Бу лэппиэскэ баар дии, маны оттотуна быһаҕын, маны тутаҕын. Оны аҥаарын манна холбоотоххуна хас буоларый? Икки дии турабын, ин биир. Оннук киһини дьэ кэлин өйдөөн биир буолуохтаах буолла ол лэппиэскэни аҥаардаама холбообутуҥ ото биир лэппиэскэ буолуохтааҕын мин ол биир диэбэппин хайдах да оннук туга дуум курдук этим тиби кэлин улаатан баран киһи күлэ саныыр Онтон дьэ кэлин ол быраата Валерий Петрович Уйбануоптуун табаарыстаһар буолан кинилэр Харайгааҥҥа олорбуттар онно уруок үөрэтэргэ ол Коммунар Николаевич биһиэхэ киирээр диир быһыылаах этэ. Валерий Петровичтыын Ол кинилэргэ хонон иҥин уруок үөрэтэрбит, уруок үөрэтээри мэниктээн чубугураһаары гыннахпытына ол эбэлэрэ даҕаны, хомунаар даҕаны отой мөҥөллөр этэ, элбэхтик оройго да тобуктаммытым буолуо. Отой математикаҕа ньуул киһини начаалатын биэрбит киһиннэн мин Хомунаар Николаевичка отой махталлаахпын ол Халлаан кыылын ол үөрэтэн, өйдөтөн, өссө даже ол төгүл табылыыссатын даҕаны ол нойосуус билбэккэ сылдьар киһини үөрэттэрэн оннук бэттэҕэ аҕалан чэһин ыпсаран оскуоланы бүтэрбитим. Онон дьэ Хомунур Николаевска той Махталым улахан, кэлин улаатан баран биһиги дьиэбит таһынан оҕус олорбута. Уулуссаҕа көрүстэххэ хайа уолум хайдах илдьэҕин диэн туоһулаһан, үчүгэй баҕайытык кэпсэтэн эйдэмнээхтик. Онон мин Хомунаар Николаевиһы аһара убаастыыбын. Онон Надежда Ивановнаҕа туох эбиэһэ баарый итиннэ? Эбиһиэтин аан бастаан арааһа үөрэҕи бүтэрэн баран кэлэн үөрэппитэ быһыылаах бэһис кылаастан. Олох бору-боростуойдук үөрэтэр этэ. Наһаа киһиэхэ тиийимтиэрдик, олох өйдөбүллээхтик. Ол киирдэ даҕаны биир кинигэлээх киирэр дьэ били тэтэрээт эҥин оннук-маннык ол сурунаал эҥин диэ суох биир кинигэтин киллэрэн маннык туохха бырааҥа истэ даҕаны уже кэпсээн киирэн барар ол били туоҕун түөрүйэмэтин иҥинин онтун-мантын наһаа тиийимтиэтик кэпсиир этэ алгебраны даҕаны геометрияны даҕаны аһара бэккэ үөрэппитэ мин акаары оттон өссө ол математиканы сөбүлээбит буолан Хомунаар курдук математика учуутала буолуом диэммин үөрэх туттарса барбытым өссө. Уонна хантан ону туттар ээ тоту киирэрин киирбитим эрээри, дьэ высшая алгебра диэн баар эбит этэ. Олох киһини буккуйар үөрэх. Уонна аналитическая геометрия диэн баар. Олору игин олох бум-бум буоллаҕым дии. Ончу өйдөөбөт этим олох. Олуһун төннөн кэлбитим. Аны буоллаҕына туохха дылы ахсыһынан ахсыһыбыт эттэрбитэ. Ону ахсыска үөрэнэ сылдьан ахсыска киирэр сылбар туризмынан дьэҥкир дьарыгырар идэлээх этим дьэ туризмҥа сылдьан дьэ онно ырбаҥалаан онно сүүрэн-көтөн туохтаан Онно сылдьан биир күрэхтэһиигэ баран бараммын Текаландарашвили уҥуоҕун таһыгар хайатта уһууллубутум. Онно уһууллан хата ол Лена балыктара сиэбэтэхтэригэр баһыыба биир Уус Алдан уола быыһаабыта. Ол кэлэн бараммын ол сыл ахсыска үөрэнэбин ба. Олох утуйан олорор этим. Төбөм ончу дыҥ курдук этэ. Тугу даҕаны туохтаабат курдук этим, ону дьэ били экзаменнаах буоллахпыт дии. Иккискэ этэ да ахсыска этэ да экзамен. Ахсыска. Вот онно ол экзамеҥҥа дьэ уоттаан гынан дьэ травматтан бүтэн туохпун биэрэн бараммын тахсан хааллым. Эрдэ баҕайы. Эрдэ баҕайы тулуйбакка, ону бэрбиэккэлээн баран, таххан баран дьэ Мартынова бу хайдах уоттаан олороҥҥун уоттаатыҥ, олох дьаабы дии диэтэ. То дьигинэн отто түөркэ биэскэ суруйуохтаах этим ба. Ону кэтэ туохтааҕа туохтаатаҕа дии пахы нэһиилэ киһитэ үскэ туохтаабыт. Ону ол дьэ инньэ диэн ол үскэ үөрэнэ ээ үскэ туттардаҕым дии. Онтон биир сыл буоллаҕына хас кэрэ бүтэрбит сылбытыгар Степан Александровы кытары туризмныы барбыппыт туохха Чернышевскайга. Уонча буолан ол онно сылдьан били Чернышевскай туоҕун гээс көрө, онтон Миирнэйгэ сылдьан, онтон Новайтан хатыы кэлбиппит Бүлүүчээҥҥэ дылы. Онно хаппыкыта илдьэ барыҥ диэбиттэрэ биһиитини. Аа, хантан хаппыкылыаххыный били эн сайын буолла буотта атаххынньахы дьыллар буолла дии тугунан барбыппыт киэданна Оо, дьонтуҥ киэдэҥ тыбыс-тымныы эбит этэ. Биир ханнык эрэ үтүө бүлүүсээн уҥуор баар туохха сайылыкка кэлэн баран, ол түүн мин олоҕу утуйбатаҕым атаҕым ыалдьар. Дьэ онно да атахпын сиэбит буолуохпун сөп. Дьэ ол туохтаан ол били маанымсыйар баарына уонна ол хаппыкыны тута сылдьыахпыт дуо диэн буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол хаппыкыта суох баран ол онно тыбыс-тымныы буолла аһаас Бэс ыйыгар вот онтон ол өссө туох устар кэлэр былааннааҕа этилэр били болуотунан кэлиэхпит диэн. Хата биһиги дьолбутугар болуот оҥостубатыбыт. Бу манна били армеец диэн Элгээйи туга баар этэ, Томка. Тиийбитэ тугу эрэ илдьибит этэ Бүлүүчээҥҥэ. Ол тиийбитигэр онно олорсон кэллэхпит дии, уоммут оҕолор. Уонна Степан Александрович, Кумнаан Николаевич буолан салайааччылаахпыт. Онно дьэ оттон хас күн һууккайаннаабыппыт буолла, дьэ айаннаан Суохтаан тиийэн кэлбиппит. Оннук уонна оттон дьэ аны били оскуоланы бүтэрэн баран үлэһит оҕолонон иҥин бараммын кыыһым улахан кыыһым киниэхэ математикаҕа үөрэннэҕэ дии. Онно биир билигин эмиэ ахсыска да хаһыска тутуохтаахтар онно Биир уруокка баран дьэ бэйэм учууталым хайдах үөрэтэр эбит билигин буолбутуй диэммин уруокка сылдьа бардым, уруокка сылдьыҥ диэн туох биэрбиттэрэ. Аһаҕас уруокка. Аа, онно бардым. Уай, оҕолор айдааннара бөҕө. Аа, Хомунаан Ньукулаев сулан дьыалайдаабат. Оо, ол Кырдьан олох бу туоҕун кылааһын туппат буолбут эбиппин дии санаатым мин. Онтон дьэ бүтэн уруок бүтэн таххан эрдэхпинэ эттэ: «Эн кыыскын хаһыс кылааһынан ыытаары сылдьаҕыный, онуһу бүтэттэрээри сылдьаҕын дуо?» диэтэ. Ону дьэ билбэтим, оттон дьэ математиканы ыарырҕатарын билэбин диэтим. Ону буоллаҕына эттэ, дьэ үчүгэйдик туохтаар эрэ, көрөөр эрэ диэтэ. Онтон мин билэбин кыыһым туох били зубрилатын. Били геометрияны бу биир өттүнэн таҥнары туттахпына олох атыннык туохтуур. Били атын курдук көрөр буоллаа дии. Зубри гынан үөрэтэр этэ. Вот онон ол хомунаар туохтаан ахсыһынан ыыппытым кыыспын музыкальнай руководитель киэниэр детсадка. Инньэ гынан ол кыыс ол туоҕу детсад үөрэҕин бүтэрэн билигин уже үлэһит ыраатта. Кини кини инньэ диэн өй уган биэрбэтэҕэ буоллар кыыспын ол онуһу бүтэттэриэм эбитэ буолуо, бүтэттэрэ сатыам эбитэ буолуо. Ону билигин барыта үөрэх барыта математикалаах диир. Ону ханнык үөрэххэ ыытаары сылдьаҕын иҥин диэн доппуруостаабыта. Онон ол өй уган биэрбитэ. Дьэ, аны мин эбэбин да. Дьэ эбэн көрөрө. Коммунар Николаевич кэлин геометрияҕа эҥин кэлин хайҕанар буолбутум иһин математикаҕа иһин чугаһааммын Онон уолум маладьыас иҥин диир буоланныга таптайар иҥин буолбута, оройго оххулларым аҕыйаан. Онон ол кэлин бу хойут отой тоҕуһуонус сылларга үөрэппит уола куораттан кэлэ сылдьан Былатыанап Александр Петрович кэлэ сылдьан хата бу учууталбыт Коммунар Николаевич туох даҕаны заслуженнай эҥин буолбакка сылдьар эбит. Ити тоҕо бэрдэй диэн сөҕөн-махтайан кини иитэлээбит оҕолоро бары Аппанаһаев Александр Николаевич. Уйбунов Александр Куһумуус, Бөтүрүөп Егор Ньукулаайабыс, Бараахап Сергей Бөтүрүөбүс бары математическай уклоннаах уолаттар үрдээх үксүлэрэ ол Бүлүү туоҕар үөрэммиттэрэ. Онон дьэ бу киһини хайдах даҕаны заслуга түһэрдэххэ сатанар диэн ол Былатыанабын Александр баран куоракка ол ходатайство суруйан ол үөрэммит уолаттарга илии баттатан кэлин кырдьыбытын кэннэ ол заслуженнай түһэрэн түһэрбитэ. Ону дьэ махтаммыппыт, дьэ бу Александр Петрович молодец эбит диэн. Уонна ол даҕаны ол Коммунар Николаевы отой миигин ол балык киһини математикаҕа чугаһаппытынан основатын биэрбит киһи ол Коммунар Николаевич. Онон дьэ махталым улахан. Учуутал киһи быһыытынан дьэ боростуой баҕайыта. Отой боростуой. Учуутал диэбэккин оҕону кытары оҕо туох курдук этэ. Переменаатаххан уолаттары кытта атах оонньуурбутугар онно тэҥҥэ ыстаҥалаһан иҥин барытын онно бииргэ лапталаһан иҥин оннук киһи этэ. Күндү Элгээйи сэлиэнньэтин олохтоохторо! Алгыс тылынан аргыстанан, истиҥ иэйиинэн илгийэн, сайаҕас санаанан салайтаран, кэлэр кэрэнэн кэскиллэнэн, үгүс үөрүүнү үксэтэн, үбүлүөйдээх сылбытынан, сылбыт үүммүтүнэн бука барыгытын ис сүрэхпиттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Уостубат уйгулаах, быстыбат быйаҥнаах байылыат олоҕу баҕарабын! Биһиги бары аар айылҕа оҕолоро, галактика геннара өркөн өй айымньыта, ханнык баҕарар мэһэйдэри туораан чөл буолуоҕуҥ, чэгиэн сылдьыаҕыҥ диэн алгыспын аныыбын. Аҕабыт курдук саныыр киһибит убайбыт Россия үтүөлээх учуутала Иванов Коммунар Николаевич туһунан кыратык билиһиннэрэ түһүөхпүн баҕарабын. Мин аан бастаан Коммунар Николаевич туһунан Иркутскайга студенныы сылдьан истибитим. Аатын дьиктиргээбиппин саныыбын. Иркутскай үөрэҕин заведениеларыгар син элбэх оҕо Элгээйиттэн үөрэнэрэ, кинилэри урукку Ленин уордьаннаах совхозка дириэктэринэн үлэлээбит Журавлев Семен Максимович сүрүннүүрэ. Кини кэргэнинээн Валентина Степановналыын Иркутскайга олороллоро. Кинилиин Алексеева кинилэргэ Алексеева Валялыын мэлдьи сылдьар уонна көмөлөһөр этибит. Элгээйи оҕолорун Семен Максимовичтаах биһигини кытта билиһиннэрэллэрэ уонна миэхэ олох сорудах биэрэрэ көрө-билэ истэ сылдьарбар. Ол Коммунал Николаевич аатын Элгээйи оҕолоро олох уостарыттан букатын түһэрбэт буолаллара, көрсүһэ түстэллэр эрэ били хаҥа үөрэххэ киирбит оҕолору оскуолаларын туһунан кэпсэтэллэр буолла. Онно мэлдьи кэпсэтэр уонна хайдах курдук үчүгэйдик үөрэтэрин, киһи быһыытынан кэрэ буоларын кэпсэтэн ырытан тахсар буолаллара. Вот итинник дьэ ол улахан учууталы кытта быраата Ганя кэргэнэ буолан 1985 сыл саҕаланыытыгар кэлэн билсибитим. Кэргэним убайа ийэтинээн Ульяна Васильевналыын улахан баҕайы дьиэҕэ олороллор эбит этэ, сүрдээх үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Мин Коммунар Николаевы бөдөҥ-садаҥ, киһи толло көрөр киһитэ буолуо дии санааннан салайтарар этим, онтум буоллаҕына кыра уҥуохтаах, отой аҕыйах саҥалаах киһи буолан биэрбитэ. Ийэлэрэ эдэригэр кэрэсэ бэрилээх, сырдык хааннаах быһыылааҕа. Нэдиэлэ курдук буолан баран биһиги төптөрү барбыппыт дьиэбитигэр, онтон эһиилигэр Илгээйигэ көһөн кэлбиппит. Бастаан дьоммутугар олорбуппут, онтон учууталлар уопсайдарыгар көспүппүт. Убайбыт уһун күн уонна кылгас күн биэстэ саҥарар киһи этэ. Ардыгар үтүө-мөкү диэбитин хамсанан ну хамсаныы көмөтүнэн то, то есть нуучалыы эттэххэ языком жеста өйдүүр курдук этибит. Биһиги дьиэбит маһын Ганя оҕо сааһа ааспыт сиригэр Түбэйгэ билэр дьоммутугар кэптэрбиппит. Коммунары кытта эдьиийбит Еля сүүрэн-көтөн көмөлөөн, дьону кытта кэпсэтэн Түбэй тыатыттан Элгээйигэ бу дьиэбит маһын аҕалтарбыттара. Коммунар уонна Ганя табаарыстара бэйэм бырааттаах балтым көмөлөөннөр дьиэбитин биир сылынан тутан дьэргэтэн кэбиспиттэрэ. Эһиилигэр Ганя убайынаан гараас оҥорбуттара, ол кэнниттэн бырааппыт Белор кэлэн баанньыгы туппуттара. Онтон Ганя табаарыстара хотону тутан кэбиспиттэрэ. Ол быыһыгар биһиги Ганябынаан буолан дьиэбит таһыгар күччүгүй буола оҥостубуппут, маһын барытын бэйэбит илиинэн солоон, ити бастакыттан ычыгын ойуурга уһаайбаллахпыт дии. Вот. Оннук гынан дьэ Элгээйи ыала буолан хаалбыппыт биһиги. Манна барытыгар биһиги убайбыт Коммунар Николаевич сүбэлээн көмөлөһөн иһэрэ, барытын көрө-билэ сылдьан дьаһайан гынан иһэрэ. Сүрүн сүрүн хамсатааччытынан ото ийэбит Ульяна Васильевна буолара. Эдэр сааһыттан олоҕу соҕотоҕун түөһүнэн тыырбыт буолан олус дьаһаллаах этэ. Онтубут мантыбыт тутуллан ситиэр диэри хамсаталаан тэйэрэ. Убайбыт оҕо сааһыгар тулаайах хаалан үгүс эрдэттэн үлэҕэ-хамнаска үөрүйэх эриллибит буолан, барытыгар аһара сыстаҕас уонна сатабыллаах баҕайы буолара. Бырааттарыгар балтыларыгар ураты болҕомтолоох этэ, кими да мөҥө этэ сылдьааччыга суох. Кэргэним Алтайдааҕыттан аҕата суох хаалбыт буолан, убайын аҕа оҥостон кэбиспит, өрүү убайа тугу этэрин ону кэтэһэр, ону толорор буолара. Бары күргүөмүнэн сылдьан муус ылааһын, оттуур, оттуур, мастыыр, сир астыыр этибит, мантыбыт бэйэтэ бырааһынньыкка курдук буолан хаалара. Ордук өрүс уҥуор оттуурбут олус көхтөөх буолара. Онно оттуу барарбытыгар ким матаһыыкылынан, ким моторканан, ким тыраахтырынан, ким иномарканан элбэх баҕайы буолан айаннаан тиийэрбит уонна үлэлиирбит. Вот уонна кыраларбытын ол үлэлиирбитигэр илдьэ сылдьарбыт. Онтугайдарбыт былаат баана-баана бугул үрдүгэр күнүскү утуйууларын утуйан тураллара уонна дьэ онно эмиэ буккуһан баран сылдьар буолаллара. Уолаттар шашлык буһараллара уонна сынньалаҥ кэмигэр эбэбитигэр түһэн сөтүөлээн тахсаллара. Өссө уонна били үрэххэ илим үтэллэрэ, ол илиммититтэн балык ылан мөҕүһүннэрбитинэн үтэн сиир буоларбыт. Бу барыта туох да аһара үчүгэй үөрүүлээх уонна үчүгэй настроениелаах дьоннор үчүгэйдик үлэлииллэр буоллаҕа дии. Үлэ-хамнас күөстүү оргуйар буолара. Киэһэ бука бары дьиэбитигэр төннүбүт Элгээйигэ. Онно кэллэхпитинэ эбээбит аһылыга бэлэм буолара. Түргэн үлүгэрдик чэйдээн баран сорохтор ынах ыыллар, сибиинньэ сибиинньэлэри көтөрдөрө аһаталлар, атыттар үүнээйини харайаллар. Бу барыта үтүө өйдөбүл буолан өйбүтүгэр-санаабытыгар хааллаҕа эбээт. Оччолорго бугул үрдүгэр утуйар кыраларбыт Таанньыкка, Ииннэккэ, Гарик саҥаспыт аахха кэлэн сайылыыр оҕолор Ээликкэ, Ульянчик, Буобулла буоланнар бу кэрэ кэмнэри олус үчүгэйдик саныыллар уонна ахталлар, «Счастливое детство» диэн ааттыыллар. Бу оҕолор билигин бары улаатан, үөрэхтэнэн, араас сиринэн олорор ыаллар буолаллар. Балары барытын оттон эппитим курдук убайбыт Коммунар Николаевич сүрүннүүр, барытын билэр-көрөр, дьаһайар, ол диэки барыҥ, бу диэки барыҥ, ону гыныҥ, ону гыныҥ, маны гыныҥ диэн. Инньэ гынан туох да аһара үчүгэй баҕайы, көхтөөх баҕайы олох-дьаһах буолар этэ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ини убайбытын умнубаппыт, бары харахтабыт, муһуннубут даҕаны кэпсэтэбит. Бу үөрэппит оҕолор эмиэ үчүгэй баайдык кэпсэтэллэр, ахталлар, саныыллар, ахтыыларын ыыталлар. Инньэ диэн туран этэбин үбүлүөйдээх сылбытыгар, нэһилиэкпитигэр үлэлээн-хамнаан ааспыт дьоммут туһунан норуокка билиһиннэрэн, көрдөрөн, ахтан, санаан ылар телевизионнай передачалары толкуйдаабыккыт олус үчүгэй, бу сыралаах үлэҕитигэр махтал буолуохтун. Болҕойон истибиккитигэр бука барыгытыгар махтал. Салгыы билиһиннэриэхпин баҕарабын. Коммунар Николаевич интернат-школаҕа физико-математическай кылааһы 1967-68 сылларга үөрэппит оҕолоро ахталлар. Олохпутугар саамай бастыҥ учууталбыт диэн ааттаан кинилэр бу ахтыы суруйан ыыппыттара. Бу Россия үтүөлээх учуутала Иванов Коммунар Николаевич 85 сааһыгар анаан. Биһиги 1967 68 үөрэх сылыгар Элгээйи интернат оскуолатыгар ахсыс кылааска үөрэммиппит. Кылааспыт физмат кылаас диэн этэ. Ньурба, Сунтаар араас оскуолалартан кэлбиппит. Ол курдук Ньурба оройуонуттан Маалыкайтан, Маартан, Аканаттан, Чаппандаттан, Күндээдэттэн, Ньурба бэйэтиттэн бааллара. Сунтаар оройуонуттан Сунтаартан, Тойбохойтон, Кутанаттан, Сиэйэттэн, Түбэй Дьаархантан уонна Элгээйиттэн икки кылааска сүүрбэлии оҕо үөрэҕи үөрэнэ кэлбититтэн үөрэх дьылын 30 буолан түмүктээбиппит. 2020 сылга Элгээйи интернат-оскуолатын 60 сыллаах юбилейыгар дьэ 52 сыл буолан баран булсаммыт, иккиһин бэйэ-бэйэбитин билистибит, кэпсэттибит, ол сылларбытын ахтыстыбыт. Пандемиянан сибээстээн ыраахтан да буоллар, умнубуппут элбэх, все-таки үйэ аҥара ааспыт уонна биир эрэ сыл алтыһан үөрэнэ аастахпыт. Ол гынан баран, интернаппыт дириэктэрин Егор Михайловиһы, тапталлаах баспытааталбытын Нина Афанасьевнаны, учууталларбытын Коммунар Николаевы, Татьяна Федоровнаны, Нина Васильевнаны, Тамара Николаевнаны, Иван Степановиһы, Герасим Семеновиһы, Иннокентий Куприяновиһы олох өйдөөн хаалбыппыт уонна саныыр эбиппит. Саамай өйдүү-саныы сылдьар убаастыыр учууталбыт биһиэхэ математика учуутала Иванов Коммунар Николаевич. 32 сааһыгар биһигини үөрэппит эбит. Кини высшая математикаҕа үөрэппитин биһиги Тойбохойго эмиэ физмат кылааска тиийэн хатылаан үөрэппиппит, онтон үрдүк үөрэххэ киирбиттэн эмиэ хатылаабыппыт. Онон чэпчэкитик үөрэммиппит, араас оскуолалартан мөлтөх да базалаах оҕолор кэлэммит, киниттэн чиҥ билиини ыламмыт, математика, геометрия экзаменнарын 100% сыанаҕа суоттаан, туттаран үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут, учууталбытын үөрдүбүппүт. Учууталбыт Коммунар Николаевич бэйэтин предметин аһары сөбүлүүрэ, кини уруоктара биир тыынынан бараллара. Саҥа тиэмэни наһаа тиийимтиэтик уонна түргэн темпалаахтык быһаарара, кылаас болҕомтотун күүскэ тардара, бары дуоскаҕа кини миэлинэн суруйарын быһаарарын оркестр дирижера палочката хамсыырын курдук болҕомтолоохтук манаан олорорбут. Мин кэлэрбэр улахан пробеллаах этим, өссө Үөрэх дьылын хойутаан кэлбитим, Коммунар Николаевич сразу бастакы уруокка мин итэҕэстэрбин өйдөөбүт этэ, аҕыйах мүнүүтэлээх индивидуальнай занятие кэнниттэн кылааһы кытта тэҥҥэ үөрэ-көтө задачалары суоттаһар буолбутум. Биһиги аҕыйах саҥалаах учууталбытын бары сөбүлээбиппит, биһиэхэ кини бары наукаларга барытыгар күлүүс буолар кыраһыабай уонна гармоничнай математика эйгэтигэр киллэрэр легендарнай киһибит буолбута. Биир эмэ үөрэнээччи уруокка аралдьыйаары гыннаҕына, көрөн кэбистэҕинэ, ол үөрэнээччи умсугутуулаах уруок ириитимин кэспитин иһин буруйдаах курдук сананара. Маннык үчүгэй педагог Коммунар Николаевич биир эрэ сыл үөрэммиппит хомолтолоох. Кини мин олохпор саамай бастыҥ учууталым этэ. Ити курдук истиҥник, иһирэхтик махтанан ахталлар Элгээйи интернат-оскуолатыгар математикаҕа чиҥ билиини биэрбит тапталлаах учууталларын Коммунар Николаевы үөрэппит оҕолоро. Салгыы сорохпут Үөһээ Бүлүүгэ, сорохпут Тойбохойго физмат кылаастарга барбыппыт. Тойбохойго барбыт оҕолор Коммунар Николаевич кэлэн үөрэттин диэн ультиматум туруорбуттар этэ, онтулара табыллыбатаҕар уурайан баран хаалбыттара. Онон 13 буолан бүтэрбиппит. Бу оҕолор үөрэххэ 11 оҕо. ыытыллыбытыттан бука бары киирбиттэрэ уонна улахан аҥардара физмат факультетка Үөһээ Бүлүүгэ барбыттар эмиэ үксүлэрэ физмат факультетка киирбиттэрэ. Онон Коммунар Николаевичка үөрэммиттэр кини үөрэппит предметин сөбүлээн, чиҥ билиини ылан, инники олохторун математиканы кытта сибээстээбиттэрэ. Үөрэҕириигэ өр сыл үлэлээбит математика учууталлара Саввинов Леонид, Петров Пальмиро, Саха сирин Россия үөрэҕириитин туйгуннара Захарова Арабелла, Саха сирин доруобуйа харыстабылыгар харыстабылын туйгуна Михайлова Лидия Россия учууталларын сийиэһигэр кыттар чиэскэ тиксибитэ. Саввинов Евгений Саха сирэ Россия почетнай тутааччыта «Строительная слава» диэн мэтээллээх. Егоров Александр олоҕун профтех образованиеҕа анаан отличник, ветеран профтехобразования Республики Саха Якутия, ГИБДД МВД РФ 80 сылыгар бэриллибит знактаах Афанасьева Раиса, Вице-президент Михайлова Евгения Исаевна за вклад в развитие республики знактаах Григорьев Дима, ветеран АЛРОСА уонна уонна да атыттар. Ити курдук Коммунар Николаевич кынат анньыбыт үөрэнээччилэрэ үрдүк үөрэххэ үөрэнэн, олохторун суолун сөпкө тайанан, араас эйгэҕэ ситиһиилээхтик үлэлээн кэллилэр. Итиннэ барытыгар математикаҕа үөрэппит күндү учууталбыт Коммунар Николаевич үтүөтэ улахан. Ахтыыны суруйда Евсеева Михайлова Лидия Семеновна, математика учуутала, бухгалтер, экономист, программист. РСФСР учууталларын профсоюзтарын 1982 сыллааҕы сийиэһин кыттыылааҕа, 1989 Бүтүн Союзтааҕы социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа, олунньу 22 2021 сыл. Биир үйэннэн урутаан испит учуутал диэн ааттаах ахтыыны Павлов Кирилл Васильевич ыыппытын ону билиһиннэриэм. Павлов Кирилл Васильевич Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, педагогическай наука кандидата, Россия педагогическай наукатын академиятын член-корреспондена, Америка Холбоһуктаах Штаттарын географическай обществотын дьиҥнээх чилиэнэ, 2000 сылга Россияҕа оскуола бастыҥ дириэктэрэ маннык диэн ахтар: Коммунар Николаевич Милэкэ нэһилиэгэр Кустар диэн аҕа ууһугар төрөөбүт киһи, төрдүс кылааһы Милэкэ оскуолатыгар бүтэрэн баран, сэттис кылааһы Сиэйэ оскуолатыгар, онтон онус кылааһы Элгээйи оскуолатыгар үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн ЯГУ-ну бүтэрэн математик идэтин ылбыта уонна Элгээйи сэлиэнньэтигэр Элгээйи оскуолатыгар үлэлээбитэ. Оччолорго Коммунар Николаевич үлэлээбит үлэтин билэр уустуктардаах этэ. Дииргэ тиийиллэр, билигин өйдөөтөххө, 21-ис үйэҕэ саҥа ахтыллан эрэр когнитивнай сайдыы педагогикатын үнэн үлэлээбит эбит. Бу когнитивнай сайдыы теорията Жан Вилен Фрис Пиаже 1896 сыллаах төрөөбүт, 1980 сыллаахха өлбүт учуонай, Швейцария философиятын доктора, психолог киһинэн арыллыбыта. Когнитивнай сайдыы диэн туох баар өйдүүр, толкуйдуур процесстар бары көрүҥнэрин сайыннарыы буолар. Холобура, туһаайыллыбыт тиэмэни өйдөөһүн, өйгө тутуу, араас өйдөбүллэр үөскээһиннэрэ задачалары суоттааһын, Фантазиятын уонна логика толкуйдуур процесстар көрүҥнэрин сайыннарыы оҕо бэйэтин таһымынан уопсай өйдөбүлү ыларын ситиһии буолар. Коммунар Николаевич үөрэтэр ньымата атыннык эттэххэ метода даҕаны ураты саҥа Бу ньыма саҥа үйэҕэ саҥа ахтыллан эрэр диэн этиэххэ сөп. Научнайдык эттэххэ природосообразный методика диэн буолар. Природосообразность диэн тыл уопсай өйдөбүлэ маннык буолуон сөп. Оҕону Айылҕа сорҕотун курдук көрөн, кини айылҕаттан бэриһиннэрбит күүһүгэр, дьоҕуругар тирэҕирии, үөрэтии, иитии процесстарын киһи айылҕаттан сайдыытын этаптарыгар сөп түбэһиннэрии. Бу мин уопсай өйдөбүлүн эттим. Онон природосообразность диэн үөрэтии ньыматын сатабыла, нууччалыы эттэххэ гибкое обучение диэн буолар. Хас биирдии оҕоҕо кини уратытынан көрөн эбэтэр биирдиилээн сыһыаннаһыы, ол аата индивидуальный подход диэн өйдүөххэ сөп. Природосообразность бириинсибэ диэн учуутал иитээччи үлэлиир кэмнэригэр оҕо айылҕаттан сайдыытын фактордарынан салайтарыахтаах. Чехия улуу гуманист мыслителэ, педагога Ян Амос Каменскай ити 1592 сыллаахха төрөөбүт, 1680 сыллаахха өлбүт учуонай природосообразность идеятын иитиигэ туттары бастакынан арыйбыт киһиннэн буолар. Коммунар Николаевич ахсааны үөрэтии дьиэ иһиттэн, оскуолаттан, тиэргэнтэн тирэҕирэн үөрэтии сатабылын тобулбут эбит. Ити саҕанааҕы завучтар, салайааччылар кини үлэтин өйдүүрбүт уустуктардаах буолан, сыаналаабатах үлэтин уопутун тарҕаппатах сыыһалаах эбиппит диэн этэр Килим Васильевич. Билигин дьэ өйдөөбүт курдуктар ити Коммунар Николаевич уопутун тарҕаппатахтарын. Коммунар Николаевич оҕо киһи экологията баарын таба өйдөөн, оҕону хаһан да мөхпөт этэ. Мин бастакы дириэктирдиирбэр кини эппитэ: «Оҕону педсоветка дьүүллээмэ, оҕо иннин учууталларынан быһа этитимэ» диэн. Ону толорбутум. Кини саха омук кутун-сүрүн уонна айыы үөрэхтэринэн тус олоҕор, үлэтигэр-хамнаһыгар салайтарар этэ. Российскай Федерация үтүөлээх учуутала Иванов Коммунар Николаевич билигин билиҥҥи көлүөнэ учууталлардааҕар биир үйэннэн уруттаан испит эбит. Кини үлэтин уопутун эдэр көлүөнэ учууталлар салгыылларыгар баҕарыам этэ, диэн ахтыытын түмүктүүр биһиги дириэктирбит Кирилл Васильевич Павлов. Учуутал киин тутуута үөрэнээччилэрэ диэн разделтан быһа тардан кыратык эһигини кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги Ивановтар аймахтара аҕа баһылыкпыт Коммунар Николаевынан бука бары киэн туттабыт уонна үүнэр көлүөнэбитин кини холобуругар иитэбит. Үөрэтэн иитэн-такайан таһаарбыт элбэх ахсааннаах үөрэппит оҕолорун санаатын туһунан аҕыйах холобуру эһиэхэ билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук үөрэнээччитэ Платонов Александр Петрович, Коммунар Николаевич үөрэнээччитэ, экономист, инженер-строитель, Саха АССР Госпланын специалиһа, Саха Республикатын правительствотын экономическай боппуруостарга консультана, Общенациональнай ипотечная компания диэн аһаҕас акционернай общество президенэ этэ. Кини 2003 сылтан учууталым Коммунар Николаевы өр сыллаах эҥкилэ суох үлэтин иһин наҕараадаҕа түһэрэргэ туруорсууну саҕалаабыт. Үөрэҕирии министерствотыгар хаста да сылдьан туруорсубут даҕаны, туох да хамсааһын тахсыбатах. Ол иһин Коммунар Николаевич үөрэнээччилэриттэн илии баттааһын хомуйааһыны саҕалаабыт. Бу илии баттааһын процеһыгар Коммунар Николаевич үөрэппит оҕолорун иһигэр хас да наука доктордара, кандидаттара, орто үрдүк үөрэх заведениеларын преподавателлэрэ, математика учууталлара, правительство үлэһиттэрэ, араас хайысхалаах инженердэр уонна да атын үлэһиттэр бааллара биллэн тахсыбыт уонна Александр Петрович тэрийэр хамсааһыныгар биир санаанан кыттыһан барбыттар. Ол туһунан Александр Петрович хайдахтаах уһуннук киэҥник туруорсан Коммунар Николаевич заслуженный учитель Российской Федерации буолбутун туһунан кыратык билиһиннэри түһүөхпүн баҕаран манна докумуоннары тутан олоробун. Вот бастакы туруорсуутун кини Элгээйигэ кэлэ сылдьан баран саҕалаабыт 2 2 сыллаахха муус устар 15 күнүгэр оччотооҕу правительство Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччытыгар Михайлова Евгения Исаевнаҕа сурук ыыппыт эбит. Маны кыратык билсэ түһүҥ. Недавно по служебным делам побывал в Ильгее Сунтарского вуза и заметил в разговоре, что местное население крайне недовольно тем, что население не, не, неоценимая заслуга в подготовке высокообразованных кадров в республике учителя математики средней школы села Иванова Коммунара Николаевича осталась незамечен. Коммунар Николаевич одним из первых в республике ввел в обыкновенной школе методику индивидуального занятия со способными детьми. Это было в середине 60-х годов прошлого века, еще не были открыты классы, тем более школы с математическим уклоном преподавателем, преподаванием, которые в свое время не очень приветствовалось, так как не соответствовали проводимой идеологической политике бывшего СССР. Многие из его учеников впоследствии стали видными учеными, докторами, кандидатами физико-математических наук, известными инженерами, ведущими экономистами республики. Население села собирает подписи для обращения на имя президента Республики Саха-Якутия Штрова Вячеслава Анатольевича на присвоение почетного звания «Заслуженный учитель Республики Саха-Якутия» Иванову Коммунару Николаевичу. В связи с этим, с вашей стороны, необходимо взять под контроль о принятом решении сообщите в мой адрес. Диэн бу сурук суруйбут эбит Александр Петрович бастакы суруга. Вот дальше итинник дьэ туруорсуулар хаҕаланан бара турбуттар. Вице-президент Республики Саха-Якутия Акимов Александр Константинович ыыппыт. Бу Коммунар Николаевич үөрэнээччитэ Иванов Александр Кузьмич, кандидат физико-математических наук эмиэ бу ыыппыт. Маннык бу докумени. Дальше председателю Палаты Республики Государственного Собрания Ил Түмэн Филиппову ыыппыт Александр Платонов бу икки тыһыынча сыллаахха алтынньы 31 күнүгэр ыыппыт. Бу маннык докумуону эмиэ Коммунар Николаевы бу Республика Саха-Якутия заслуженный учуутала диэн диэҥҥэ түһэриҥ диэн туруорсууну бастаан ити заслуженный учитель Республики Саха-Якутия диэҥҥэ түһэрээһини туруорсубуттар эбит. Дальше Платонов ыыппыт вице-президент президенту Республики Саха-Якутия, председателю по государственным наградам Республики Саха-Якутия Акимов Александру Константиновичу эмиэ ыыппыт эбит бу икки тыһыынча үс сыллаахха кулун тутар онус күнүгэр бу маннык докумены ыыппыттар. Дальше кулун тутар 11 күнүгэр 2 үс сыллаахха председателю Государственного собрания Соломову сурук ыыппыттар. Быһыдьар, көрүм. Вот эмиэ бу Коммунар Николаевы заслуженный учутал диэн званияҕа түһэриҥ диэн. Вот. Дальше министр образования Габышевой сүүстэн тахха илии баттааһыннаах сурук ыыппыттар. Онтон уже народный депутат Государственного собрания Ил Түмэн Республика Саха-Якутия икки тыһыынча үс сыллаахха сэтинньи 17 күнүгэр депутаттар илии баттааһыннаах сурук барбыт. Эмиэ Коммунар Николаевиһы Саха Республикатын үтүөлээх учууталын аатыгар түһэриҥ диэн туруорсар сурук эмиэ бу барбыт эбит. Дальше онтон аны итинник ис хоһоонноох сурукпут президент Республика Саха-Якутия Штырову барбыт. Эмиэ Саха Республикатын үтүөлээх учууталын аатыгар түһэриҥ диэн. Онтон Российская Федерация президенигэр Путин Владимир Владимировичка барбыт сурук, туруорсар сурук элбэх илии баттааһыннаах, элбэх страницалаах. Вот. Элбэх бу Коммунар Николаевич үөрэнээччилэрин аатыттан эмиэ Платонов буһуруйбут Владимир Владимировичка туруорсан, манна уже заслуженный учитель Российской Федерации диэн званияҕа түһэриҥ диэн туруорсуу саҕаламмыт. Ити ыыппыттарыгар Москваттан Путин администрациятыттан маннык эппиэт кэлбит. Онтон бу Климент Егорович Иванов, Сидорова, Уаров буоланнар бу эмиэ ыыппыттар. Дальше онтон уже туох бу сэһэн тоҕойдуйун хаһыат баар этэ ити кэмнэргэ онно бу статья тахсыбыта. Уже били Коммунар Николаевичка ити аат уол иҥэриллибитин кэннэ Коммунар Николаевич үлэтин-хамнаһын, олоҕун-дьаһаҕын билиһиннэрэр курдук бу сүрдээх үчүгэй статьяны оччотооҕу Билии общество председателя Афанасьев Алексей Никифорович суруйан таһаарбыта хаһыакка. Итинник ити биир үөрэнээччитэ итинник туруорсан, үлүгэрдээх элбэх үлэни икки сылтан ордук туруорсан үлэлээн, дьон бөҕөтүн тардан көмөлөһүннэрэн отон ити званияҕа түһэрбиттэрэ. Дальше буоллаҕынан туох Коммунал Николаевич ити эпип курдук үөрэнээччилэрэ араас таһымнаах үөрэнээччилэрэ элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ Герасимов Александр Моисеевич биһиги бука бары аһара билэр, аһара ытыктыыр киһибит. Кини Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна. Элгээйи оскуолатыгар математика учууталынан уонна дириэктэринэн сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлии сылдьыбыта, ону бука бары аһара билэбит. Уот кини маннык диэн ахтар эбит: Коммунар Николаевич ахсаан бары ньымалара, формулалара киһиэхэ тиийимтиэ, өйдөнөр гына быһаарара. Ордук хос тылы туттубата. Кини сүбэтинэн Үөһээ Бүлүүгэ физмат оскуолаҕа үөрэнэ барар буолбутум. Оччолорго онно биллиилээх учуутал Михаил Андреевич Алексеев биһиги учууталбытын Коммунар Николаевы үчүгэйдик ахтара уонна билэр да этим. Вот. Ол кэмнэргэ биһиги учууталбыт үөрэппит оҕолоро номнуо наука үрдүкү кыһатыгар үөрэнэ сылдьаллара. Учууталлыыр сылларбар үөрэппит учууталым Коммунар Николаевич холобур буолара, ол эрэн кини оҕолорго өйдөнүмтүө гынан быһаарара, ахсааҥҥа сыстаҕас оҕолору кытта ситиһиилээх үлэтэ миэхэ куруук таайыллыбат таабырын, туспа кистэлэҥ буолара. Кини кытаанах санаатынан, ситиһиитинэн, үлэтинэн, кумааҕыннан уонна көрдөрүүнэн буолбакка, оҕолор дьиҥнээх билиилэринэн, кинилэр үөрэнэр дьоҕурдарын сайыннарыыта учууталларга үтүө холобур буолара диир Александр Моисеевич. Вот ити биир үөрэнээччитин туһунан билиһиннэрдим кылгастык. Дальше буоллаҕынан Иванов Федор Васильевич диэн эмиэ ити орто звеноҕа үөрэппит оҕото баар. Ол оҕотун кини физмат школаҕа ити Үөһээ Бүлүүгэ Алексеевка илдьэн эмиэ конкурстаһыннаран киллэрбит. Онно үөрэнэн баран сүрдээх элбэх эмиэ ситиһиилэрдээх бу Федор Васильевич Иванов. Вот кини кандидат физико-математических наук, Дьокуускайдааҕы государственнай университет математикаҕа уонна информатикаҕа институтун математикаҕа кафедратын доцена буолар. Вот. Кини буоллаҕынан бу ХУБ институту бүтэрбитэ. Ол бүтэрэн баран бүтэрэригэр дифференциальнай уравнение кафедратыгар ассистенынан хаалларбыттара. Манна үлэлии сылдьан Новосибирскайдааҕы государственнай университет аспирантуратыгар очно үөрэммитэ. Онно үөрэнэр кэмигэр Дакылаада Бүтүн Союзтааҕы эдэр учуонайдар конференцияларыгар иккис миэстэни ылбыта. Бу Федор дакылаадыттан сорох түгэннэрэ СССР наукаларын академиятын академиктара Яненко уонна Шокин научнай үлэлэригэр уонна омук сиригэр тахсан Мир издательство СССР-ка физико-математическай наукалар саҥа ситиһиилэрэ диэн серияҕа бэчээттэммиттэрэ. Бу үлэҕэ оттон ити Федор Васильевич кыттыгастаах диэн ити эттим. Физико-математическай наука кандидатын истиэпэнин ыларыгар диссертациятын темата полностью консервативные разностные схемы для уравнений газовой динамики Эйлеровых переменных диэн темаҕа суруйбут эбит. Федор Васильевич сүүрбэ научнай уонна научно-методическай үлэлэрдээх. Бу улахан Бэйэтин ити үлэлиир миэстэтигэр улахан аптарытыаттаах учуонай диэн этиэххэ наада. Ол иһигэр икки үлэтэ омук сиригэр бэчээттэнэн тарҕаммыттар. Международнай симпозиумнарга хаста даҕаны ыҥырыллан сылдьыбыт. Кини буоллаҕына математическай үөрэхтээһини Саха сиригэр сайыннарыыга сүдү кылааты киллэрэр киллэрэн үлэлии сылдьар учуонайдартан биирдэстэрэ буолар. Вот кини бу 25 үлэлэрин көмүскээтэҕин аайы Коммунар Николаевичка ол үлэлэриттэн маннык ыытан иһэр эбит. Үрдээх интэриэһинэй бу маны брошюркалары ыытан уонна онтукайын толору үллэстэн, үнтү махтанан уһуруйар. Маннык үлэни көрүҥ эрэ бу. Сүрдээх интэриэһинэй. Ото мин математикаҕа лаабай этим, онон оччо улаханнык өйдөөбөппүн. Кини үлэлэрин хобу курдук ото бу биир үлэни көрдөрөн эрэбин. Учууталыгар ыытан иһэр эбит. Уонна үллэстэн диэн этиэхпин сөп. Вот. Федор Васильевич ити, ити эппитим курдук хитиһиитин үөрэппит учууталыгар Коммунар Николаевичка үллэстэн иһэрэ уонна бу Коммунар Николаевич бу дойдуттан букатыннаахтык барбытын да кэннэ кини эн биир олус үчүгэйдик ахтар, ахтар саныыр этэ. Даже маннык диэн кини телеграмма ыыппыта. С глубокой скорбью узнал о кончине моего великого учителя математика Коммунара Николаевича. Его заслуги во владении основами большой математики трудно оценить. Коммунар Николаевич навсегда останется в моей памяти. Кандидат физико-математических наук, доцент кафедры прикладной математики Федор Иванов. Итинник үчүгэй сылаас баҕайы ис хоһоонноох суругу ыыппыт. Уонна бу маннык туохтары ыыталыырыгар эмиэ үчүгэй баайтык маннык дьон учууталыгар уруталыыр. Арааһынай пожеланиелары этэн бу. Үөһэ ахтан аһарбытым курдук. Эмиэ Коммунар Николаевич үөрэппит оҕото, аймаҕа, эһиги биһиги бука бары билэр киһибит Афанасьев Александр Николаевич. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет математика уонна информатика институтун математикаҕа үөрэтии методикатын кафедратын доцена, педагогическай наука кандидата, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Кини ахтар: «Мин математик буоларбар Коммунар Николаевич өҥөтө олус улахан, кини эрчийэн батыһыннара сылдьан математическай олимпиадаларга кытыннаран дьоҕурбун күүскэ сайыннарбыта, ол түмүгэр тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан Сунтаар оройуонун математикаҕа олимпиадатыгар бастаабытым, Ол саас 1967 сыллаахха аан маҥнай республиканскай математикаҕа, физикаҕа уонна химияҕа олимпиада Үөһээ Бүлүүгэ Исидор Барахов аатынан оскуолаҕа киинэнэн ыытыллыбыта. Сунтаар улууһун командатын Коммунар Николаевич салайан илдьэ сылдьыбыта. Мин тохсус кылаастарга кыттыбытым, командабын кытта ситиһиилээх Кэлбиппит, бу кэлин Үөһээ Бүлүүгэ оччолорго энтузиаст учуутал, ССРС народнай учууталыгар тиийэ үүммүт Михаил Андреевич Алексеев тэрийбит Саха сиригэр аан маҥнайгы физико-математическай тохсус кылааһы кылаас аһыллыбыта. Олимпиада кэнниттэн Коммунар Николаевич туруорсуутунан ити аһыллыбыт кылааска үөрэнэр буолбутум. Бу олохпор уһулуччу суолталаах түгэни түстээбит учуутал убайбар Коммунар Николаевичка махталым улахан. Хэттуонус, аҕыһуонус, тоҕуһуонус уонна да кэнники сылларга Элгээйиттэн элбэх оҕо Үөһээ Бүлүү физмат оскуолатыгар үөрэнэн ааста. Олор үгүстэрэ Коммунар Николаевич бэйэтин эбэтэр үөрэппит үөрэнээччилэрэ үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэрэ буолаллар. Бу оҕолор бары үлэһит буолан, төрөөбүт республикаларыгар республикаларын сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ турдахтара. Коммунар Николаевич Арассыыйа үтүөлээх учууталын аатын ылыан ылбыта. Онон мин муҥура суох киэн туттабын, диэн ахтар Александр Николаевич. Коллегалар эмиэ сүрдээх үчүгэйдик бу Коммунар Николаевы ахталлар. Өрүү олортон Нина Афанасьевна ахтыытын эһиэхэ билиһиннэрэ түһүөхпүн баҕарабын. Нина Афанасьевна Коммунар Николаевы үөрэппит оҕото эбит. Онон үөрэнээччитэ уонна коллегата диэбит курдук. Вот, онно буоллаҕынан маннык диэн этэр киним 49 сыллаахха күһүн сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үлэлии тиийбиттэр. Онно Нина Афанасьевна нуучча тылынан, кэргэнэ Моисей Иванович дириэктэринэн 1955 үөрэх сылыгар Мэлэкэ диэн ыраах учаастак учаастактан хас даҕа үөрэнэ киирбит бу Сиэйэҕэ. Вот, тулаайах аҥаардаах, ону тулаайах оҕолор, олор интернакка ылан олордубуттар. Аҕыйах хонугунан бу оҕолорбут үөрэххэ олус кыһаллыгастарынан, уруокка мэлдьи билимнээхтэринэн, дьиэҕэ үлэни барытын толороллорунан, уруокка мэлдьи билимнээхтэринэн, саҥаран эппиэттээн иһэллэринэн биллэн барбыттара диир Нина Афанасьевна. Кинилэри Миликэҕэ Алексеев Михаил Трофимович диэн сүрдээх ирдэбиллээх уонна сүрдээх үлэһит учуутал үөрэппит эбит. Бу оҕолортон барыларыттан Коммунар Николаевич кыра уҥуохтаах, сэмэй бэйэлээх, баара-суоҕа биллибэт уол үгүс уруоктарга ордук ахсааны киһилээбэт этэ. Бэһис кылааска кинини математикаҕа Моисей Иванович үөрэппитэ. 1961 сыл бүтүүтэ Элгээйигэ көһөн кэлбиппит. Моисей Иванович Элгээйи совхозка директор солбуйааччытынан, мин иитээччинэн үлэлээбиппит. Манна уонча сыллааҕыта Сиэйэҕэ үөрэппит оҕобутун коммунары көрсүбүппүт, математика учууталынан үөрэҕин бүтэрэн орто оскуолаҕа ананан үлэлии сылдьара. 1967 сыл интернат-оскуолаҕа физиканы уонна математиканы дириҥэтэн үөрэтэр кылаас аһыллан, онно Коммунар Николаевич учууталынан кэлбитэ. Онон үөрэнээччибин кытта биэнсийэҕэ тахсыахпар диэри бииргэ үлэлээбиппит. Бу математическай кылааска араас сиртэн кэлэн үөрэммиттэрэ оҕолор кинилэри Коммунар Николаевич уһуйан үгүстэрэ ахсаан учуутала, араас идэлээх наука кандидаттара, тутуу инженердэрэ буолан тахсыбыттара. Ахтар-саныыр Чаҕылхай үөрэнээччилэрбиттэн биирдэстэрэ Коммунар Николаевич туһунан сылаас сырдык өйдөбүллээхпин. Бэйэм алта оҕом бары киниэхэ үөрэммиттэрэ, кинилэр сөбүлүүр, астынар учууталлара этэ. Кэргэним Моисей Иванович 100 сылын бэлиэтээн кинигэ таһаарарбытыгар Коммунар Николаевич сүрдээх истиҥ тыллардаах ахтыы суруйбутуттан аһара астыммыппыт, диэн ахтар Нина Афанасьевна. Коммунар Николаевич учуутала уонна эппитим курдук коллегата. Салгыы Коммунар Николаевы кытта эмиэ өр бииргэ үлэлээбит Екатерина Григорьевна уонна Иннокентий Куприянович Поповтар маннык ахталлар. Иннокентий Куприянович Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Азия оҕолоро диэн норуоттар ыккардыларынааҕы фонда стипендиата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин систематын бочуоттаах ветерана, Россия журналистарын сойууһун чилиэнэ, Сунтаар улууһун уонна Элгээйи сэлиэнньэтин бочуоттаах гражданина. Попова Екатерина Григорьевна, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана, Саха Республикатын бочуоттаах старейшината. Кинилэр маннык ахталлар: Биһиги Коммунар Николаевиһы кытта Элгээйи интернат-оскуолатыгар сүүрбэччэ сыл эн-мин дэһэн үлэлээбиппит. Кини олус сэмэй, элбэх саҥата суох, өйдөөх, дьоҥҥо сөбүлэтэр киһи этэ. Оҕолор наһаа сөбүлүүр, убаастыыр, таптыыр учууталлара олус үчүгэйдик үөрэтэр, өйдөтөр диэн хайҕанар учууталлартан биирдэстэрэ. Киһи сөҕөрө Коммунар Николаевич хаһан даҕаны биһиги курдук поурочнай планын көтөҕө сылдьыбат, барыта төбөтүгэр. Кини дьиэтигэр-уотугар олус көнө майгылаах этэ, аймахтарыгар кылаабынай сүбэһиттэрэ, өйөбүллэрэ этэ. Кини чахчы киһи чахчы, киһи чахчы суохтуур киһитэ, үөрэппит оҕолоро билигин даҕаны кинилиин үчүгэйдик кинини үчүгэйдик саныыллар, ахталлар. Эһээм улахан букваттан суруллар учуутал, Милекэттэн төрүттээх Ивановтар аймахтарын аҕа баһылыга Иванов Коммунар Николаевич Милекэ нэһилиэгин Иирэлээх диэн алааһыгар айыыһытынан арчыланан, Иэйэхситинэн эҕэрдэлэнэн Сахабыт сирин аам-даам тымныылар ааһыыта олунньу 29 күнүгэр 1936 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Эдьиийэ Маайа оскуолаҕа киирэр сааһа тиийэн кэлбитигэр Иирэлээхтэн Милекаҕа көспүттэр. Манна төрдүс кылааһы бүтэриэҕэр диэри Алексеев Михаил Трофимович диэн учуутал үөрэппит. Кини үлэтигэр сүрдээх кыһаллаҕас киһинэн биллэрэ. Киниэхэ үөрэммит оҕолор бары кэриэтэ 4-5 сыанаҕа үөрэнэллэрэ. Кинилэр кэлин бары үрдүк үөрэхтэммиттэр. Оччотооҕу оҕо борбуйан уйуна да колхоз үлэтигэр кыттыбытынан барара. Ол чэрчитинэн эһээм иккис кылааһы бүтэрээт фермаҕа хас биирдии доярка үүтүн учуоттааһыҥҥа күһүҥҥү диэри үлэлээн үлэ күнүн аахсыбыта. Үһүс кылааһы бүтэрбит сайыныгар Түөрэйдээх диэн сиргэ от звенотугар звеновод гыммыттар. Онно ким тугу үлэлээбитин күн аайы ааҕан кэмнээн сурукка тиһэн иһэр эбит. Маны таһынан балтараа көстөөх сиртэн отчуттар ыһыктарын Таһара, Коммунар төрдүс кылааһы бүтэрбитин кэннэ Милекэттэн Түбэй нэһилиэгэр көһөн киирбиттэр. Ол кэнниттэн Сиэй нэһилиэгэр сэттэ кылаастаах оскуолаҕа үөрэнэр буолбут. Сайын от үлэтэ саҕаланна да атынан от мустарар, алтыс кылаастан саҕалаан атынан от оҕустарар буолбут. Сиэйэ сэттэ кылаастаах оскуолаттан бүтэрэн, аны Элгээйи оскуолатыгар ахсыс кылааска үөрэнэ киирбитэ. Бу кэмнэргэ аҕыс кылаастаах оскуола орто оскуола буолбута. Онус кылааһы бүтэрэн баран комсомольскай путевканан Түбэйгэ үлэлээбит. Ити сылларга үөрэҕэ суох дьону үөрэтии туһунан РСФСР народнай комиссардарын Сэбиэтин декретин олоххо киллэрии чэрчитин эһээм сүүрбэ тахса улахан дьону ааҕарга, суруйарга, суоттуурга үөрэтэрэ. Онно сылдьарга аналлаах сыарҕалаах атынан фермалары кэрийэн бөһүөлэктэн ыраах олорор ыаллары хабан үөрэтэлиирэ. Биирдэ киһини сылга мөһөөх солкуобайга үөрэтэллэрэ. Ол харчытынан тууйаска арыы, лэппиэскэ ыһыктаах сайын бастакы борохуотунан Дьокуускайга үөрэнэ барбыт. Онон 1956 сыллаахха Саха государственнай университетыгар математическай факультетыгар үөрэнэ киирбитэ уонна 1961 сыллаахха бүтэрэн Сунтаарга анаммыта. Бастаан Сунтаар иһигэр бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа биир ый үлэлээбитин кэннэ Элгээйигэ үлэлииргэ анаабыттара. Онон дьонунан сүөһүлэрин суспутунан Элгээйигэ көспүттэр. Онтон ыла биир сиргэ биир оскуолаҕа 1961 сылтан 2009 сылга диэри математика учууталын үлэлээбитэ. Бастаан орто оскуолаҕа, онтон интернат-оскуолаҕа, интернат-оскуола сабыллыбытын кэннэ төптөрү орто оскуолаҕа үлэлээбитэ. Орто оскуолаҕа үлэлээн саҕалаабыт сылларыгар ситэ үөрэммэтэх ыччакка анаан киэһээҥҥи оскуола аһыллыбыта. Хас киэһэ аайы кэлэн буччуттары үөрэтэр, нэдиэлэтээҕи курска 42 чааска тиийтэлиир этэ. Оччотооҕу кэмҥэ Коммунар Николаевич кылаас аайы кружок ыытара. Ол тас өттүнэн мөлтөхтүк үөрэнэр оҕолору эбии дьарыктыыра. Кини кружогар үчүгэйдик дьарыктанар оҕолор Московскай уонна Новосибирскай университеттарынан кэтэхтэн дьарыктыыр кружоктарыгар эрчиллэллэрэ. Преподавателлэр ыытар сорудахтарын соттуу-соттуу ыытан бэрэбиэркэлэтэн иһэллэрэ. Бу дьарык үөрэх дьылын устата барара, ол үлэлэрэ сүрдээх түмүктэрдээх этэ. Ол курдук оройуоннааҕы математика олимпиадатыгар бастакы миэстэни ылаттыыр буолаллара. Оройуон командатын састаабыгар киирэн республиканскай олимпиадаларга ситиһиилээхтик кытталлара. Интернат ол кэмҥэ тоҕус кылаастаах этэ. Үөһээ Бүлүүгэ физико-математическай кылаас үлэлиирэ, онно сыл аайы 200 оҕону, ардыгар 5-6 оҕону ыытан үөрэттэрэр этилэр. Манна үөрэммит оҕолор наука кандидаттара, доктордара, орто, үрдүк үөрэх кыһатын преподавателлэрэ, араас хайысхаҕа үлэлиир инженердэр, экономистар тахсыбыттара. Үлэтин сыанабыла «Отличник народного просвещения» онтон кэлин үөрэппит оҕолор туруорсууларынан 2004 сыллаахха Российскай Федерация үтүөлээх учуутала буолбута. Барыта 49 сыл, ол иһигэр 4 сыл оскуолаҕа, биир сыл легбиска. Биир сэлиэнньэҕэ, биир оскуолаҕа чиэһинэйдик, айымньылаахтык үлэлээн элбэх көлүөнэ ыччаты үөрэтэн олох суолугар үктэннэрбит, элбэх киһи махталын, ытыктабылын ылбыт дьоллоох киһи биһиги эһээбит. Үстүк саныыбыт, толкуйдаах этиигин, үтүөҕэр үөрэтэр, өйдөтөр тылларгын лаппыйан хатылаан, элбэхтик такайан, элбэҕи биэрбиккин хайаан да саныыбыт, махтана. Бу хоһоону Коммунар Николаевичка үөрэнээччилэрэ махтанан айан суруйбуттара уонна бу оҕолор ходатайство түһэрэннэр үтүөлээх аатын иҥэрбиттэрэ. Үлэ тыыл бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара норуот маастара Герасимова Нина Афанасьевна ахтыытыттан Коммунар ахсаан курдук ыарахан уруогу оҕоҕо тириэрдэн өйдүүллэрин ситиһэр бэйэтэ туспа методикалаах учуутал этэ. Кини киһи быһыытынан сүрдээх көнөтүн, сэмэйин, оскуола бары үлэтигэр кыттан иһэр сүрдээх үлэһитин ити кэмҥэ билбитим. Мээнэ саҥара, дьону кытта хадьардаһа сылдьыбат этэ эрээри, наада буоллаҕынан сытыытык аахсан бэйэтин иннин солонон мунньахха тыл этэн миэстэлэрин буллартыыра. Коммунар Николаевич туһунан сылаас, сырдык өйдөбүллээхпин. Бэйэм алта оҕом бары киниэхэ үөрэммиттэрэ, саныыллар, сөбүлүүр, астынар учууталлара этэ. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Александр Моисеевич Герасимов ахтыытыттан Кини уруоктарыгар бэрээдэк мэлдьи тутуһуллара, мэниктии айдаара олорор оҕо суоҕа, бары болҕойон, чуумпуран истэн хааларбыт. Коммунар Николаевич араас суоттары биэрэрэ, логическай уонна нестандартнай задачалары оҥоттороро. Кини такайааһынынан оскуолаҕа да, оройуоҥҥа да олимпиадаҕа ситиһиилээхтик кыттарым, ахсааҥҥа суоттааһыннары астына оҥорор буолтум. Кини оҕолорго өйдөнүмтүө гынан быһаарара, ахсааҥҥа сыстаҕас оҕолору кытта ситиһиилээх үлэтэ миэхэ куруук таайыллыбат таабырын, туспа кистэлэҥ буолара. Саха Республикатын үөрэҕирии систиэмэтин бочуоттаах бэтэрээнэ Иннокентий Купрянович уонна учууталлар учууталлара Екатерина Григорьевна Поповтар ахтыыларыттан Биһиги Коммунар Николаевич Ивановы кытта Элгээйи интернат-оскуолатыгар сүүрбэччэ сыл эн-мин дэһэн бииргэ үлэлээбиппит. Кини олус сэмэй, элбэх саҥата суох, өйдөөх, дьоҥҥо сөбүлэтэр киһи этэ. Оҕолор наһаа убаастыыр, таптыыр учууталлара. Олус үчүгэйдик үөрэтэр, өйдөтөр диэн хайҕанар учууталлартан биирдэстэрэ. Оҕоҕо, дьоҥҥо сыһыана киһини астыннарара. Сырдатааччы учуутал сыраласпытыгар махтал, үлэҕэ үйэлээх таптал, үөһэттэн бэриллэр анал. Манан биһиги истиҥ иһирэх биэриибит түмүктэнэр.